말 No, I don't wanna let go. 사람을 만들어봤네요. I got you in my space. I won't let go of you. Got you shackled in my embrace. I'm latching onto 겨울이란 you. 의미와 있고 Now I got you 이제 저희가 in 잔 my space. I won't let go of you. 우리가 잔 태백산맥 Got you shackled in my embrace. I'm latching onto you. 이러면은 저기서 휴식도 취할 수 있고 병도 아주 좋은 것 같습니다. 공길에서 추운물을 잠깐 따라 이렇게 볼 수가 있고요. 낙안휴양림 저희가 잠방은 태백산맥인데요. 이 주변에 겨울인데도 이렇게 눈도 와 있고 태백산맥 안으로 들어가 보겠습니다. 이곳은 이불장